SPC dase agor dóilla nái, ehón noiya update diyé, te ehón bodoli giyé system beggín. Te zará no buzódde asé video ibá sailé buzí faribá. SPC r moiddé all dabailam. Yar fore zaiyóre sobse uore zibá leká asé yá, home hoiyóre, holoidda asé de uottú na home, yór moiddé sap diban, dilam. Ehón goler. Yar fore zaiyóre dase nisottú, notisor nisottú, nebbe nisottú na, hañsattú notisor nisottú logout hoiyóre uggúa leká asé, holoidda mikká logout, yór moiddé ul diba. Yar fore zaiyóre logout eçé diba. Ehón dase login hoiyóre uggúa, añárar 4 minit dóilla sairgúa kúñça loiyóre aiccí. Yíantu login goríba. Yar fore username diyé uottú na. Username or moiddé username lekíba. Mone goró eçé diya asé hísabe añí tuáñrare no lekír nam. Eçé lekíya asé, yá add goijjá asé zenolla. Te ehón ibár moiddé gólilam. Username or de password ói giyói. Yar fore zaiyóre login goríba. Login goillé mottor eçé leká aibó de mazóttu uggúa sóna benisottú mazóttu gorí ads hoiyóre leká asé, ADS, ads hoiyóre leká asé, ibár moiddé sap diban. Ibár moiddé sap dilé diyan, mane ads two, uottú na asé ads two, nisottú asé de ads one. Te duniyan óilde tuáñr daily work. Daily work mane yíanot mazé sap dilé mottor aái zaibói ekkán. Ekkánor mazé 5 tiañ dóre, te duiyánor mazé 10 tiañ. Yá ekkán. Submit goillám. Yar fore abar back diban. Back diba de abar ziban asé yá logout, hañsar moiddé notisor nisottú logout goríban. Logout gorí indi góliban. Yar fore zaiyóre login eçé asé, 4 minit dhukká hoitte eçé diban. Eçé dile mottor add goijjé táile endilla profile aái zaibói. Yar fore zaiyóre añí uggúa thani félai de ehón. Yar fore ar uggúa lombor baraiyóre, endilla goríyóre login gorí ar uggúa thaniban. Toi onora buzí faijjón buli acá gorír. Add aiccé de add or uore sap diban. Ei de ads two, ad one. Ei duniyan sailé mottor tuáñr daily work ói zaibói. Buzí faijjón buli acá gorír. Assalamu alaikum.